Шупашкар «Лада» хӑйӗн кун-ҫулне 1978-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Ун чухне «Жигули» юсакан станцире 16 ҫын ӗҫленӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл ҫирӗпленсе, аталансах пынӑ. Кунта тӑрӑшакансен йышӗ те палӑрмаллах ӳснӗ. Ӑста слесарьсемпе сварщиксем «АвтоВАЗӑн» тӗрлӗ маркисене пӗр самантрах юсаҫҫӗ. Хаваспах тӗрлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Акционерсен пӗрлешӗвӗ 40 ҫулта Раҫҫейри 50 регионта пурӑнакан 100 000 ытла ҫынна автомашина сутнӑ. Ахальтен мар кунта тӑрӑшакансем туянма килекенсене ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Сӑн-пичӗсенче яланах ӑшӑ кулӑ вылять. Дилер центрӗн залӗнче пӗр харӑс 10 тӗрлӗ автомашинӑпа паллашма май пур. Кӑмӑл тӑвакансем кунтах кирлӗ хатӗрсем туянма, тимӗр лашисене страхлама, унсӑр пуҫне техника тӗрӗслевӗ витӗр тухма та пултараҫҫӗ. Канмалли пӳлӗмре те хӑтлӑ, илемлӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. Шупашкар «Лада» сервиса республикӑри организаци-предприяти пуҫлӑхӗсен автомашинисене те шанса параҫҫӗ. Эппин, тимӗр учӗсене тивӗҫлӗ шайра юсаса ҫӗнетсе парасса лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем. 2017-мӗш ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Шупашкар «Лада» автосалон Раҫҫейри чи лайӑх 10 дилер центрӗ шутне кӗнӗ. Унсӑр пуҫне компани Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисенчен пӗри. Шупашкар «Ладӑна» хаваслӑ лару-тӑрура «АвтоВАЗ» пӗрлешӳре тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех ҫӗршыври тӗрлӗ регионти дилер центрӗн пуҫлӑхӗсем саламларӗҫ. Хӑнасене уявра ҫӗнӗ хыпар пӗлтерчӗҫ. Кӗҫех тӗп хулара Шупашкар «Ладӑн» дилер центрӗ хута кайӗ. Ҫурт никӗсне янӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.